Сахыл эһэлиин. Сақа историята. Былыр маңнай сахыл эһэлиин бэт эйэлээхтэр өһү. Биирдэ көрсөн кэпсэппиттэр. Эһэ. Эн туохтан ордук куттанар буолагын диэн ыйыппытыгар сахыла. Мин икке тахтаахтан ордук куттанабын диэбит. Онуоха эһэтэ. Бахой, икке тахтааға бэлэмас боллаға дии. Қата мин ордук куттанарым, ити сайын түсүгырыы түһэн баран тулға быыһыттан атаҕаң аммыттан көтөр кыыл диэбит. Сахыла туран. Холоонтан да куттанаахтыыр эбиккин. Дьэрэ, эн икке тахтааҕынан биир аппаны толор, минэн куттанар көтүргүнэн биир аппаны толоруом диэбит. Эһэтэ сөбүлээбит, онон арахсыбыттар. Сахыл үөмэ сылдьан үгүрүөнү дэлби тутан аппатын толорон кэбиһэн баран эһэтин ирдии ыалга барбыт. Ол тиийэн көрбүтэ, эһэтин сиэн баран баһан оҥуоҕун төҥүргэскэ иирэн кэбиспиттэр. «Оо, эрэйдээх, сөбүгэр да буолан баран киһиргиир эбиккин» диэбитинэн сахыл эһэ баһан оҥуоҕун сиргэ ылан бырахпыт. Онтон ыла сахыл эһэлиин кыр өстөөх буолтара үһү.